Pasado alas 12. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa indong tagapagbareta. Maray na udto mga tugang uya po ang mga barata ngunyan na Lunes. Enot sa headlines kan mga barata. Sobra 200 na mga orig ang ipapairarom sa depopulation sa Daraga. Power restoration efforts kan APEC madali nang matapos. Mga elementos kan tabako police pinatanidan kontra sa pag-invelto sa illegal na droga. Pagdagsaaning kadakol ni LSI sa Piudoran Albay, pigahaditan. Sa lado nasyonal, mga obreros dapat tawan man in importansya sa pagbabakuna kontra sa COVID-19. Mga obreros, tios na dahil sa efekto kan COVID-19. Saliva test popunan ngunyan kan Red Cross. Telco, posibleng may patakot sa seguridad ka nasyon. Sa ibang nasyon, Pakistan, napatos nin kadikluman. Sa lado ning Karawat, 5 players kan Petrogas hinali na sa lineup. Detalles kan Bareta Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Madali nang makumpleto ang power restoration effort kan Albay Power and Energy Corporation sa mga lugar na grabing naapektaran ang supply ng kuryente kausa kan pagrapado kan mga nakaaging bagyo kan 2020. Sinabi kan APEC na base sa sendang datos, nagpapahiling na 89% na kan barangay sa Albay ang nakabolta ng supply ng kuryente, bantang 11% na ang natatada na yung ngunyan ang sendang pigtatrabaho. Idinugang pa kan APEC na may mga barangay sa Rapo-Rapo asin harar yung lugar ang day paninda iabot ng trabaho. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Joy! Iwas germs, iwas sakit. Energy restoration sa Premier Distrito Canalbay nasa 68.18% na. Basado ini sa record na may petsang Enero 11 kan Albay Power and Energy Corporation o APEC sa 198 mga barangay sa District 1, 135 digdi na ibalik na ang supply ng kuryente. Kung saan ang 33 sa barangay sa Bakakay, 13 sa Marilipo, 14 barangay sa Malinaw, 23 sa barangay sa Santo Domingo, 38 barangay sa Tabaco City, asin 14 sa Tiwi ang may kuryente na. Kasabay digdi, ang 96.31% ng napailawan sa tercer distrito asin 99.9% naman sa second district. Sa ngunyan pangapurin kan APEC na date na sanang pasensya asin halat-halato na sanaan sa inang mga personahe na padagos naman sa pagtrabaho, tanganing maibalik na ang supply nin kuryente sa bilog na Albay. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Alaksan FR. Alaksan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaksan FR. Panalo sa bilis. Panalo sa laban. Alaksan FR. 253 na orig ang gagaradanon o ipapairarom sa depopulation sa Daraga Albay matapos makalaog ini sa 500 metros na radius alin sa ikaduhang kaso ng African Swine Fever sa barangay Kilikao, Daraga Albay. Sigun sa Municipal Agriculture Office, kay po nagaradanon ang mga naunang bita na mga orig, tangani mapugulan ang paglakop ng ASF sa Banwaan. Nagaganamduman na kanakaaging bulan nakapag-record na ng primerong kaso ng ASF sa Barangay Misi, Daraga Albay. Alagad, pinag-asigurar man kan Department of Agriculture na 5,000 pesos ang makukuha kan tagapag-ataman bilang kabayadan sa kada orig na gagadanon.
Ang baretang ini hatod sa Indukan. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Piging ganyan kan Legazpi City Business Permit Licensing Office ang mga may sadiri nin establishmento de negosyo na bisitahon ang sinang website para mag-renew kan sa indang mga business permit. Sinabi ni Asuncion Calleja, pamayo kan Business Permit Licensing Office kan syudad din Legazpi na sa mga ma-renew kan sa indang business permit, bisitahon sa naan sa indang website na legazpi.gov.ph/portfolio/business registration. Dagdag pa ni Calleja na ang sa indang website bukas anuman ang oras as in the schedule na pinagpapautob alagad dapat siguruhon na ang mga pigahagad asin kinakaipon na rekisitos preparado asin na isumeter sa sainda. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Pinatalitan ni Tabaco City PNP Chief Police Major Edgar Azotea ang siya mga tauhan na nung karanggad ma-envelto sa droga dalang sa de inya ini papalampason. Katakod ini kanangyaring may sarong non-uniform personnel o NUP na nagpositibo sa random drug testing kan mga nakaangil daw. Sinabi ni Azotea, dapat na daiki police na magagamit ma-envelto o maging protector kan droga dalang tawara nin maray na aabutan ang siring na gawi. Saya man na pag-asigurar na sa raram kan sa iyang liderato, tatanuso niya ang saralanggibo kan ibang mga pulis kan Tabaco City. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Multi-5. Kadakol na naman ang mga locally stranded individuals na nakatambak sa may pantalan Campio Duran Albay. Ini sa rason na daisin na nakuan in compete para makauli sa Burias Island, Masbate, lalo na sa San Pascual sin Claveria. Sinabi ni Alcalde Alan Arandia Campio Duran na nahahaadit sinda dahilan may mga posibilidad na may marehistro naman na positibo sa COVID-19 kung kaya sinda nga po sa gobyerno lokal kanduang banwaan na magkaigwan ni lakdang na makuan sa hindang mga konstituentes. Mientras tanto, ngunya na semana magpapadagos na ang klase sa Catanduanes alagad difícil pang makabangon ang mga estudyantes asin ang mga paratokdo sa epektong iwinalat kan nakaaging bagyong Rolly kan 2020. Sinabi ni Sherwin Manlangit, paratokdo kan Kagraray Elementary School sa Bato Catanduanes nang ngunya na aldaw magpapadagos na ang klase sa gabos na level alagad problemado pa sinda. Ang eskulahan, harayo nin marahay, asin napapalibutan ng kababuldan, asin karagatan naman sa ampang kaini. Sinabi niya na sa sendang ginagamit na walkie-talkie, dahil naman nakasalbar sa bagyo kun sain sa 49 unit, 17, hasta 19 na suna ang pwedeng magamit. Apera kini, dahil pasindang kuryente sa Gudngunyan. Mientras tanto, kinakaipuhan ang magkaiguan ng mga bagong grupo ng mga paratanom tanganing masalidahan na ang mga maedad ng paratanom. Yan ang pahayag ni Albay 3rd District Representative Didi Cabredo kung saan sa paglansan ng government internship program sa mga agricultural productivity kung saan ang mga beneficiaryos iyon mga residentes kan Barangay Nabunton, Ligao City. Ang programa inilansar sa pakikipagtabangan sa Department of Agriculture, Department of Labor and Employment, Gobyerno Lokal kan Ligao City sa pangiyendot ni Alcalde Pati Alsua asin opisina ni Cabredo. Sinabi niya na mas marhay kung ang mga hobenes maturuan sa agrikultura, tanganing ang mga ininaman ang maging mga bagong paratanom. Yan ang primerong kaptan kan mga barata. Ang iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917 853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Kabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Lemes na, kawawang batay, lobo, hininga,
Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na po! Sarap na huminga! Flemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Flemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Flemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Sa bagong laban ng bayan, bagong tapang ang kailangan. Sama-sama nating simulan, higitan ng nakasanayan. Baguhin ang nakagawian, pagpapakumbaba ang panlaban. Kakayanin natin ang lahat, pagkat tayo'y may bagong tapang. Hinebra ako, Hinebra tayo, may karamay kang di mang iiwan, matindihan man ang laban. Tapang ako, matapang tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. May bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. May bagong tapang sa One Hinebra Nation. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarten paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nang kulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Tabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-diet ups ka para hindi na dying inside. Diet ups the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Detalos kang Bareta sa Lado Nacional. Puntirya kan Philippine Red Cross na magkaiguan ng 1,000 saliva COVID test poon ngunya na aldaw. Sinabi ni Dr. Pauline Obial, pamayo kan PRC Biomolecular Laboratory na tinugutan na sindang iluwas ang dagdag na 1,000 sampol na gagamiton sa pilot implementation ngunya na simana. Idinugang pa man niya na sinda, nagdalaom na makuha ninda ang 1,000 sampol asin may papadala ninda sa Department of Health sa masunod na semana. Ang saliva COVID-19 test mas barato, asin 95% ang concordance rate kumpara sa RT-PCR test. Nasa sabutan kan Department of Health ang pag-alangan kan nagkapirang individual na magpabakuna kontra sa COVID-19. Sa sarong pahayag, sinabi kan DOH na di talaga may iwasan ang mga pagduda, lalo na ako ng mga bakuna marikas ng ginibo kumpara sa mga nainot asin tested ng bakuna.
Aminado ang DOH na dakul pa man giraray ang habo magpabakuna asin dakul ang kaipuhan na kumbinsiron. Alaga tinawan nindoon ka nahensya na ang mga COVID-19 vaccines na malaog sa nasyon pag-aadalan nin marhay kan mga eksperto. May gutman ani pinapautob na protocol sa pagrehistro nin bakuna sagod sa pagkondukta nin clinical trials asin pag-apply ka ng emergency use application. Ang mga COVID-19 vaccines na tatawan nin EUA o kaya full approved kan Food and Drug Administration ang iko-konsiderar na ligtas at sinepektibo. Papakusugon man kan DOH ang Senate Information Drive mantang pinuna na kan Senate Committee of the Whole ang pagdangog sa COVID-19 vaccination program. Sigun kay Senador Panfilo Lacson, gusto nindang maaraman sa pagdangog ang malinaw na plano kan gobyerno sa indang immunization campaign. Aaramon man kung nagkaigwanin dropping the ball ang gobyerno sa duwang oportunidad na makukuanin bakuna kan US-based Pfizer as in China-based Sinopharm. Mientras tanto tanawan ni doon ni Senador Joel Villanueva ang importansya na isabay ang mga obrero sa vaccination program kan gobyerno, lalo na ang mga minimum wage earner na nagtataon in essential services sa mga namamanuan. Sa sinabi na dapat ogido ni marahay ang plano kan gobyerno sa pag-roll out nin bakuna para sa COVID-19 ngunya na aldaw asin gigibo na pagtaripon kan Senate Committee of the Whole para matukar ang siring na programa. Ang pagtaripon pigdalauman na atenderan ng mga opisyales salay sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease as in Department of Health. Nahiling Confederation of Free Workers sa padagos sa matios ngunya na taon ang mga obrero dahil sa COVID-19 pandemic. Sigun kay FFW President Sani Matula na naglala ang ekonomiya, matios ang mga obrero. Nagtutubod sinda na mas magrabe pa ang sitwasyon sa mga masunod na aldaw. Dagdag pa ni Matula na pagdiinang dakulang intervention sa gobyerno, padagos na mabugsok ang ekonomiya, pagdaing kapasidad na makabangon ang mga negosyo asin mga obrero, hinagad niya sa gobyerno lalo na sa Department of Labor and Employment na maglansar ng financial assistance programs para sa mga obrero asin mga kumpanya. Tinawanin doon kan grupo na importante ang wage subsidy para sa mga small asin medium enterprises para makabangon asin mamantiner ang sila mga empleyado. Sa uring datos kan dole, maabot sa 4.5 milyon na empleyado sa naafektado kan flexible work arrangement asin temporary closures. Sinabi ni House Speaker Lord Alan Velasco na ang pagbukas kan ekonomiya sa mga dayuan na negosyo kritikal ni marahay para matabangan ang Pilipinas na makabangon sa epekto kan COVID-19 pandemic mantang ipigbabusol niya ang amyenda sa restrictive economic provision kan Constitution kan nasyon. Inako niya na siya may tugon sa House Committee on Constitutional Amendments na bukasan ang deliberasyon sa charter change na amindaran ang restrictive economic provision sa Constitution susugman sa resolution of both houses number 2 na sa iyang naisumitir kan Hulyo 2019 pa. Posibleng ipaluwas na kan Department of Tourism sa mga masunod na aldaw ang resulta kan sa inang investigasyon sa naging bayulasyon kan hotel kung sa inakuan agad na flight attendant na si Christine de Serra sigun sa Office of the Public Affairs and Advocacy kan DOT. Madali nang matapos ang proseso kan sa inang investigasyon asin may nagkapirang dokumento na sana na pigkukumpleto. Matatandaan na nagpaluwas din show cause order ang DOT kontra sa City Garden Grand Hotel kan Enero 5. Ini para hagada ng paliwanag ang nasabing hotel kunata dahil dapat makansilar ang sinang accreditation matapos na nagkapirang pagsuhay sa mga regulasyon sa pinapautob na community quarantine. Pero sa DOT, pigahagada naman ng paliwanag kan Makati City Business Permit and Licensing Office ang manihamiento kan hotel. Sinabi ni Vice Presidente Leni Robredo na dai napapanahon para pag-oronan ang charter change sa tahaw kan napigaampang na pandemya kausa kan COVID-19 sa enterong kinaban. Inian kasimbagan niya sa gustong ibusol sa Kamara de Representantes na charter change. Sinabi ni Robredo na may mga international bodies na nagsasabi na magiging bagulbol ang pagbangon kan Pilipinas dalang sa pandemic.
Idinugang pa man niya na naiba ng agad nakakaukod ang gobyerno na dapat magtutok sa mga bagay na nagpapatio sa mga namamanuaan. Sa iba pang pagbabareta, kontentado ang manihamiento kan Quiapo Church sa ipinahiling na disiplina kan mga debotong nag-atindir sa selebrasyon kan kafiestahan kan itom na Nazareno kan Sabado. Sigun kay Father Douglas Badong, parochial vicar kan Quiapo Church, na naugmasinda sa ginibong espuersos kan mga deboto na sunodon ang ipinapautob na health protocol sa simbahan. Sinabi niyang masasabi na ibang klase ang kapiestahan kanitom na Nazareno ngunya na taon dahil daig kan ordinaryong nahiling na balyahan asin pag-irinutan kan mga deboto na makarani sa imahen kan itom na Nazareno. Sinabi pa ni Father Badong na minimal usadit sana na numero kana irehistrong na dismayo o nalibong mantang naghahalat na makalaog sa Quiapo Church matang daiman ni nakulugan sa selebrasyon. Katakod ka ini, pinagirumdom ni Badong ang mga deboto kanitom na Nazareno na ipagpadagos na ang pagiging disiplinado kada mag-atender sa mga masunod pang misa sa simbahan kan Quiapo. Mientras tanto, iba pang detalles kan Bareta. Ipinaliwanag ni PNP Chief General Debol Cenas na ang random drug testing na ipinapasunod sa gabos ng mga miyembros kan Philippine National Police. Sa iyong sinabi na may ordensya na paiwason ang random drug testing sa gabos ng mga polis. Tanganing mahali sa organisasyon ang mga polis na nagagamit ng droga sa pagsasabi na daing lugar ang mga ini sa polisya. Poon kan 2016, igwanang 16,839 mga polis na napadusahan kan polisya kung sain 4,740 o kaya 84 ang natangka sa serbisyo, mantang 8,349 ang nasuspendir asin 1,803 naman ang nadagitan sa riman, 564 ang natangka sa serbisyo dalan sa illegal drugs. Ipinagorden ni Manila Police District Director Police Brigadier General Leo Francisco sa gabos ang sayang mga tauhan na nag-duty sa natatapos pa sanang selebrasyon kan kafiestahan kan itom na Nazareno na obserbaran ang sa indang mga sadiri. Inikasunod kan pagruso kan dakul na deboto sa palibot kan simbahan kan Quiapo na nagresulta sa pag-urumol-umol na pagsuhay sa pinagtalaan na minimum health protocols para sa COVID-19. Sigun kay Francisco, dapat mag-isolate ang mga pulis sa oras na makamati sinanin anuman na simptomas kan helang darakan virus para maiwasan ang ulakit. Naglalaom ang general na daing magiging problema sa salud ang sa mga tauhan matapos ma-expose sa kadakol na tao apisar kan areglado asin matuninong man ining na ilansar. Bareta hali sa ibang nasyon, napatos ng kadikluman ang bilog na Pakistan matapos magkaigwan ng problema sa electricity distribution system na nakapitar sa sobra 200,000 na mga Pakistani. Panaliwanag ni Energy Minister Omar Ayub Khan na ang countryside blackout darakan bigla na pagbagsak kan frequency sa power transmission system. Magagarumduman na nagkaigwaman ng maiwasan na brownout dahil sa pagsagsabing pananakiyada kan mga rebelde sa mga panganot na linya ng kuryente kan 2015. Bareta sa lado nin Karawat. Sinabi kan Petrogas na daina sa 105 players na parte kan sa inang matrayumpong kampanya sa 2019 season kan Premier Volleyball League. Sinang sinabi na sina middle blockers Cherry Nunas, asin Jeanette Panyaga, asin spikers Jovelyn Prado, Kai Nepomuceno Balualua, asin Jonah Gabete, daina sa team. Pinasalamatan ninda ang 5 players sa nagkaperang taon na pagkawat sa Petrogas. Sa ibong nalado, day pa masabutan kung na rin na team ang makoas sa inda.
Amara na napod kan mga eksperto sa siyensya at teknolohiya sa kinaban sa bagong mailuwas na invention na sarong robot para sa pagkuanin niyog na diin na kaipuan magsakat kan mga coconut farmers sa taas kan niyog. Operated ini via smartphone para sumakat sa puon niyog. May mga video camera an amaran para mamonitor ang aktibidad kani sa taas kanyog. Big improve pa man ini kan mga eksperto tanganing pati ang pagkuanin tuba magagamit man ini. Istorya na iiba. Patani din sa mga mahilig mag-makeup ha. Sa mga auto. Aron kay ini danguga. Siring sa Pilipinas, malala man ang traffic, kanagkapirang highway sa Bangkok, Thailand, kaya normal sa mga kababaihan, duman, nasa auto na tapuson ang sainang pag-makeup, tanganing makatipid sa oras. Alagad ang mga taong nagtutubod sa kasabihan na make-up is life, posibleng mag-ingat matapos maaraman ang impormasyon, manunungod sa sarong babae na dinara sa ospital, matapos masaksak ang siyang tuong mata kan pigagamit niyang eyebrow pencil mantang lunad din taxi sa Bangkok. Sa pahayag kan rescue volunteer na si Tahabudi Sabudi, tuminusok sa mata kan babaeng itinago sa pangalan na Polly ang kabanga kan eyebrow pencil kan buminangga ang piglulunadan niyang taxi sa likod din sa sarong pick-up. Swerte sana dahil na bako naging critical ang kondisyon ni Polly sigun sa siyang doktor dahil sa puting parte sa nakan mata niya tuminusok ang eyebrow pencil maski na mata pa man yun. Flashback. Enero 11 kan 1979 kan pig-inauguraran kan Pilipinas ang kainit-inuting geothermal plant sa Pilipinas na makukua sa Tiwi Albay. Ang Tiwi ang ikatulong pinakadakulang geothermal facility sa Pilipinas na may 275 megawatts na installed generating capacity. Iyan mga tugang ang detalles kan mga bareta ngunyan na pagkaudto. Sa pangaran ni Mardela asin Angel Mustasa sa Newsbase, Marcian Madrid asin June Napoli sa Lado Technical. Kami po ang nagatod kan bareta. Ako si Chie Antivola. Ako po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sa inong pagantabay. Sa indong nadangog, ang mga dalakulang bareta, unyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Tara naman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugman, tangan ni dai magutom, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Nandito na ang pinakabago. Pinakabago? Ang magaling na mas pinagaling pa. Ipinakilala ang mas pinalakas pa ang pinakabagong Doc F Mixed Herbal Capsule, ang Natural Viagra. Kahit stress na ang beauty mo, mapapasmile ka pag nakainom ka ng Doc F Mixed Herbal Capsule, ang Natural Viagra. Rich in vitamin C, anti-inflammatory, at rich in antioxidants. Natural Viagra for men and women. Doc F Mixed Herbal Capsule, ang Natural Viagra. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. Also available, Doc F Mixed Herbal Coffee para iwas constipation. Doc F Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule and Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat